Ho chu ka ngai a le, ka ja lou vang a chu ka het ahi tan. Jingkar a pat hin Pathen koma ka tao vang chun ka lhi hi alung ji in. Ahinla Pathen hin chate a ding hin, khuti lom lom a se ding gong ponte ti hi ka kinepna ahi in. Kidang jong ka sa in. Jan lhah i um chan ho chu ka ven. Mi hon ei ngailut hon dan dan hi kidang mong mong ka sa in. Adih in KKL ahin, ITLF ahin, chule kiloikhomna chom chom ka min phah jou lou ho le mipi ho jousen, keiuva dinga na panlah nau chu kidang ka sa behseh in. Pathen hin, o, angailutna joh, hichan a hi ka ngailut hon nahi ti hi ei musah got hinte tin ka gel in. Nangho jouse jal in Pathen ka thangvah in nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi e. Tuni ka houlim louva le ka gel gel jing ti jeh a chu ka hung dingdoh ahi in. Ka inneipu hi mi pha mong mong ahi in. Kei a ding hin milna ding kiti hi um thei mong mong lou ding ahi. Ipi jeh ham tile, pha mong mong ahi ti chu adang ka sei thei lou ahi. Tuni chan gei a hi ka min a ei kou lou ahi, Sen, Sen hi jing ahi. Ken jong ama hi he u kati, jong kati po, kati jin ahi vang a tamjo hi ka chate toh hin papa ti a ka kou ahi. Papa kati soh kei uvin. Ahivangin tuni nikho hin ka gel in. Jan hi hilou. Khatvei ni nilhah hi kikaptona um hi che go ahitan. Kei hin ka kham hi. Achena jouse jong hi ka het ji lou chu. Kei hin, Papa, Pathen in nang hi talent khat napeh ahin, adang boipi ahin. Pathen in napeh talent hi ahin lahdoh ding hi kati jai kati le Sen. Ka la sem dungjui a chu ka um ding ahi ati chu ama hin. La ka sem a ka toh lou le, panna bei mi toh dinga ka sei hi dei tai. Ka la sem dungjui a kei ka pan ding ahi ti hi. Lunghang hih in, na dammo na veisina phatecha ka jen a, insunga poimo ka suhtup pou le. Kei nampi a dia ka panlahna hin, thungai mong sei hih in. Ka la sem dungjui a pan ka la ahi, ati chu. Hiche asei jing ahi in na. Hiche jeh hin ama hi pasal mong mong ahi. Agamsa tha jong hi 300 val ahi. Vampi jong akua, anou hang akah ma, anou jong ahin mat ahi. Mi kidang tah ama hin, lekha na sim lou vanga chu, ka bol jouse hi master ka tup ahi ti chu. Hiche jeh hin kung fu ho ana jil na. Akhut akeng ho hi tahbeh bun in tin. Ahivanga ama hi khankho nei mong mong ahi jeh in khatvei le ka gel jin e, mipi hon ei ngailut dan ho, lamkai hon ei ngailut dan ho, ka kilhem jin ahivangin. Kei a dia hi phabehseh ama hi ka mu mil le na ding hi um lou ding ahi e, TV vet jong le ama kimu ding. I potdoh jong le ala sem kija ding ti chu aha di mong ahin na. Chujeh in ama hin kho chu chomcha kahin sei hin pasal mong mong ahin ama hi. Pil mong mong, phal mong mong ahi in. Tuni hin i nampi uva dinga ka gel in gou asem doh ho hi. Achaina pen jong le ama i galjo nikho le hin jao hen lang hite ti hi. Ka deisah in ka it in. Hijongle, Pathen in ama dia agon hitante tin, ka kilhem in, nei ngailutna ho jouse u jeh in, avel vel in achung cheh uva kipa thu kahin sei in. Tua hi ka chate ni hon, alen teni hi Aizawl a lekha sim hon ahi in. Alen pen in 9 asim in, anoi a nun 8 asim in. School neite a jong hin ei ngailu mong mong uvin, boarding fee ho jong ei ve uvin, apa jal hin, tuition fee ho jong ei ve uvin, ijou chun in kol hon in. Kei hin na seipeh na hih uvin ama, ken lekha ka sim lou jeh in ka chate hin lekha asim diu hi apoimo sah mama jing in, mi koma bat le tham hijongle ahol a chate hi school akai lou ding hi adet thei mong mong lou hi. Tukum ka thahdoh tah hon in apan hitabang hin kho hi atoi in ahile. Hahsa kasa mama mama jing in ahivangin kachate ni koma Gogo hi ahi tia pa tabanga kachate hi la langa lunglut mu chu. Kei hi sport langa kalunglut. Apa lang ngen changa kikai u chu. Alenpen pang khu music lang thanom. Lasah thi thanom, anaonu jong chu tima chu hi. Hitabang hin Pathen goupi chapa thum chanu thum kanei hon in aneopen hi kum 5 ahi in. Tuni nikho in kachan ho hi kagel ahile khatvei vei le vangse kakisa ji in kahinkho thusim hi. Kichen kal kum 25 lhin ahi. Phatecha man ding. Mi dinga la nasem sem jinga, eini a dinga vangboh ichan ho nasem ding hoitah a iman ding. Ti hi ho, kana kitepna hon ahi. Alhung jou tapon. Aman jong eisun mama hintin, hitabanga hin. Chate vekol dinga eisun mama jing hintin. Ibon cheh uva, isopi ho, icha, inao, iji, i-it soh kei diu ahin, hijongle. Kei dinga hi ka-it mong mong hi aman asei chu. Nu le pa, sopi u le nao, ji kigom a kanei nahi, jani Pathen ni jingkah hin. Kei hi operation ni vei kahi phat hin, kagu kachang na kahe in, devotion kache jou pon. Aphat dan, themcha khat hin sei, ahung lhun hin devotion ache ung. Api Sensen iti ji chu bang le, kamin jong. Api Sensen, nakitho nailou ding ham, nalung jou lou le, imu peh peh in, kin an hon nange, ati. Kei jong an chang a bol ding ho chu, bol thei ponte katin, kagal hel le. Nin hel hel hih in, nahung kitho popo le, kahung sot be kit ding ahi, ati. Hitabang a hi kaveiset jong, eikhoto mama jing ahi. Kachate jong hi natui thah joh ho tin tin. Achate jong hi amin achom cheh a sempi alungset dan dan hi. Angai ngai nan kou in tin. Chujeh a kachate hin, kanu potdoh le kapa toh kaum pou le khoh ahi ati jiuvin. Hitabang a hi mipa chate dinga mun ahi. Ka-it mama jingin hijongle, ijou lamkai hon ahin sei tauvin. Nanga hipoi, nangho tum ahipoi, ibon cheh uva, nampi a dinga ahi, kakilah u ahitai tin. Kakipah e, ITLF hen lang, KKL hen lang, kiloikhomna jat chom chom hijongle, kaji hi nahon. Nampi kilungtona le, nampi gal ijo theina ding uva, apha pen pen a chunga hi, nakoi uva, nasem uva, nakoina mun mun u chu kalunglhaipi ding ahi ti chu Pathen mina kaphondoh ahi e. Achaina dingin kaji hi mi pengthah dihchet ahi. Chuche kalung among. Ama hi mi ngaidam hat mong mong ahi. Apat da pen, amitlhi lonna dinga bol ho jong chu ahao da ngailou ahi. Mi kidang tah chu ama hi. Kei hi kalungkup in tin, kakiphun hon jongle, pungkal khat chelou le, Lepsen, ati le chu, kei hi kalungkupna, ama hi mi lungtheng tah ahi. Mitlhi vachat chu la lha ho jong khu ahao da ngailou ahi. Ngaidam hi nahinkho kiti hi anei mong mong in. Chuche kaji hi mi pengthah dihchet ahin. Kei tua kei a dia kamopohna hi Pathen in ama kom kalhun jou theina diuva, kachate hijat hi lhagao lam hinkho a kapilhinsah a, tahsa lam hinkho a jong kapilhinsah ding hi kamopohna hijeh in, nabon cheh uvin taona kangaicha e, nam pumpi chunga nabon cheh uvin Pathen minin kakipana bel bel in kahin phong e, kaphat hin chan chu tan ti kakipah e.